Mencogok-mencogoklah dia dari jendela di balik tirai. Lah lamo kita ndak batamu pandang, cogokkanlah dia mungkonan jadi. Lah lamo kita ndak batamu pandang, cogokkanlah dia mungkonan jadi. Dua lamunan tentang bangka, basuo usah jo urang tak tahu. Denai kok tiba udah jan bajalan, taruh buah badan den manantikan. Denai kok tiba udah jan bajalan, taruh buah badan den manantikan. Tingkah bertingkah usah dibuat, janji nalamo kita pare. Pokoknya berang de urang gae, marilah kita pai barang ke. Jika ba itu ya sama namu, bumi baputa janji jamekan. Jo cinta denai usahlah ragu, di mati bonyo kita nantikan. Jo cinta denai usahlah ragu, di mati bonyo kita nantikan. Bersama Deriska Elba Mustika. Cukup mencogok-mencogoklah dia dari jendela di balik tirai. Lah lamo kita ndak batamu pandang, cogokkanlah dia mungkonan jadi. Lah lamo kita ndak batamu pandang, cogokkanlah dia mungkonan jadi. Rindulah lamunan tentang bangka, basuo udah jo urang tak tahu. Denai kok tiba aja jan bajalan, taruh buah badan dek manantikan. Denai kok tiba aja jan bajalan, taruh buah badan dek manantikan. Asik, bisa, cak, cak, cak. Tingkah bertingkah usah dibuat, janji nalamo kita pare. Pokoknya berang de urang gae, marilah kita pai barang ke. Jika ba itu lai sama namu, bumi baputa janji jamekan. Jo cinta denai usahlah ragu, di mati bonyo kita nantikan. Jo cinta denai usahlah ragu, di mati bonyo kita nantikan. Anak sarapan. Iya, satu juta terakhir bersama kami di sini. Ya, karena kami punya lokasi main. Hey, ha, ha. Anak sarapan tak usah ditambah jual, nangete baru kagadang, ngeyalah tiba sadonyo lesek sarapan abaknyo. Usah mana buat WA dia aye di dulang, usah sarapan WA dia diri dan surang. Anak sarapan kok iso menjadi urang, awak baduo duonan kasana. Marilah kita bertanya, kabar keci aku dokter, belanya tahu ba acaranya. Allah terorong kabaan, niolah kabaan juga, kawanan sama-sama sangaja.
Usah mana buat we